sous la protection des violettes. Je place sous la protection des violettes mes adorations très humblement muettes. Ô vous les violettes, vous qui savez, par la puissance du parfum, évoquer telle voix et tel long regard brun, puissance du parfum, exaucez le grand cri de celle qui vous aime, et sachez parfumer ma vie, mon poème, sachant que je vous aime. Je suis l'as des lys, je suis l'as des roses, de leur haute splendeur, de leurs fraîcheurs écloses, de toute la beauté des grands lys et des roses. Votre odeur s'exaspère en l'ombre et dans le soir, violette, aux fleurs douces au désespoir, violette du soir. Amour, mirage de la mer sous la lune. Oh l'amour, toi qui déçois, toi qui parais pour disparaître, et pour mentir, et pour mourir, et pour renaître, toi qui crains le regard juste et sage du jour, toi qu'on nourrit de songes et de mélancolie, inexplicable autant que le souffle du vent, et toujours inégal, injuste trop souvent. Je te crains à l'égal de ta sœur la folie. Je te crains, je te hais, pourtant tu m'attires, puisqu'aussi le fatal est proche du divin. Voici qu'il m'est donné de te connaître enfin, et je mourrai pour l'un de tes moindres sourires. Inspiration. L'esprit souffle et le vent porte les paroles qui vacillent ainsi que les musiques folles. Inexplicable autant que l'amour et la foi. Oh l'inspiration, reviens bientôt vers moi. Reviens comme le vent qui chante et se lamente. Reviens comme une haleine implacable ou démente. Reviens comme le vent qui m'inspire à l'amour, et je t'accueillerai dans l'instant du retour, avec l'emportement et l'angoisse démente qu'inspire le retour d'une infidèle amante. Les 7 lys de Marie. Les 7 lys ont fleuri devant l'antique porche. Chacun d'eux est plus long et plus droit qu'une torche. Leurs pistils sont pareils à des flammes de torche. Les 7 lys ont fleuri miraculeusement, dans le silence auguste et dans l'ombre, au moment où s'élève le Christ, miraculeusement. Sous l'imposition des mains saintes du prêtre, dans l'ombre et dans l'encens, on les vit apparaître. Le peuple vit alors sourire le vieux prêtre, et tous les contemplaient avec des yeux d'amour. Le prêtre dit, portant ses regards alentour, « Mes frères, contemplons les fleurs du Saint-Amour. » Leur parfum s'exhalait vers la divine image. Tous ont compris le sens du glorieux message sur l'autel où Marie écoute le message.
et les lys répandaient une paix autour d'eux, et l'hostie avait moins de rayonnement qu'eux, la transparente hostie était moins blanche qu'eux. Apparaissait encore, ô cette lys de Marie, au moment où la foule à genoux pleure et rit, apparaissait encore en l'honneur de Marie. Mon paradis. Mon paradis est un doux pré de violettes, où le chant régnera sur des âmes muettes. Mon ciel est un beau chant parmi les violettes. Mon ciel est la très calme éternité du soir, où le regard se fait plus profond pour mieux voir, et c'est l'éternité dans le ciel d'un beau soir. Mon paradis est une éternelle musique, qui s'exhale divine allégresse rythmique. Mon paradis est le règne de la musique. Car ce sera, là-haut, le triomphe du chant, le règne de la paix dans le ciel du couchant, où rien ne survit plus que l'amour et le chant. Ressouvenir. Ô passé des chants doux, ô l'autre fois des fleurs, je chante ici le chant des anciennes douleurs. Je le chante, sans pleurs et sans haine à voix basse, comme on se bercerait d'une musique lasse. Profond, irrépressible, autant que le soupir, s'échappe de mon cœur le mauvais souvenir. Je vois s'abandonner mon âme lente et lasse au charme des bruits doux de la lumière basse. Que vont envelopper les anciennes douleurs? Oh, l'autre fois des chants, oh, le passé des fleurs. Invocation à la lune. Ô lune chasseresse aux flèches très légères, viens détruire d'un trait mes amours mensongères. Viens détruire les faux baisers, les faux espoirs, toi dont les traits ont su percer les troupeaux noirs. Toi qui fus autrefois l'amie et la maîtresse, incline-toi vers moi, dans ma grande détresse. Dis-moi que nul regard n'est divinement beau, pour qui sait contempler le grand regard de l'eau. Ô lune, toi qui sais disperser les mensonges, éloigne le troupeau serré des mauvais songes, et, daignant aiguiser l'arc d'argent bleu qui luit, accorde-moi l'espoir d'un rayon dans la nuit. Ô lune, toi qui sais rendre l'âme à soi-même, dans sa vérité froide, indifférente et blême. Ô toi, victorieux adversaire du jour, accorde-moi le don d'échapper à l'amour. La promesse des fées. Le vent du soir portait des chansons par bouffées, et, par lui, je reçus la promesse des fées.
Avec des mots très doux, les elfes m'ont promis d'être immanquablement mes fidèles amis. Mais n'attachez jamais votre âme à leurs paroles. Un elfe est tout enfui, souffle vif d'ailes folles. Leur vol tourbillonnait, vague comme un parfum. Cependant, tous semblaient obéir à quelqu'un. La première portait sur son front découvert une couronne d'or. Son manteau semblait vert. Et la couronne d'or, brûlant comme la flamme, rayonnait au-dessus d'un visage de femme. Malgré l'étonnement d'un cœur audacieux, je n'ai pu endurer la splendeur de ses yeux. Car j'entendais un bruit d'étreintes étouffées. Ainsi j'ai voulu fuir l'amour fatal des fées. Mais, devant ce bonheur mêlé d'un si grand mal, ne regrettais-je pas un peu l'amour fatal? Présence. Ta présence me donne une heure de jeunesse. Il semble que mon mal se ralentit, puis cesse. Car c'est toi mon bonheur et c'est toi ma jeunesse. Au parfum de ta robe, aux fraîcheurs de ton front, jamais les cruels temps futurs n'obscurciront cette douce clarté de tes yeux, de ton front. Tu m'apportes ta voix, ta présence et ton rire. Et je t'attends, je te contemple et je t'admire. En moi rayonne encore la splendeur de ton rire. Sous le rayonnement solaire de tes yeux, ô jeune et belle autant que le furent les dieux, il me semble oublier mon cœur qui se fait vieux. Résurrection. Et je t'aime. Et voici que s'épand dans mes moelles miraculeusement la clarté des étoiles, belle que je choisis pour reine des étoiles. Me voici revenu à la vie, à l'amour, qui transfigure en or les choses d'alentour, au charme du poème, au rire de l'amour. Tantôt je m'enfonçais dans l'horreur des ténèbres, et je portais en moi des visions funèbres. Ah, l'horreur! Ah, l'horreur tenace des ténèbres. Mais voici le matin. Nous voici toutes deux, vivantes. C'en est fait de mes songes hideux. Comme par le passé, cher, nous sommes deux. Au bonheur de me voir revenu à la vie, car l'aurore s'est faite en mon âme ravie. Miraculeusement, je vois rire la vie. Voici que l'univers me donne moins d'effroi, très cher, puisqu'enfin me voici près de toi. Et je n'ai plus d'angoisse, et je n'ai plus d'effroi. Oiseaux dans la nuit. Cette nuit, des oiseaux ont chanté dans mon cœur. C'était la bonne fin de l'ancienne rancœur. J'écoutais ces oiseaux qui chantaient dans mon cœur. Dans ma grande douleur,
La nuit me fut clémente, et tendre autant que peut se montrer une amante. Ce fut la rare nuit qui se montra clémente. Dans ton ombre jouit le chant de ces oiseaux, et je dormis enfin. Mes songes furent beaux pour avoir entendu le chant de ces oiseaux. Notre heure. Écoute le doux bruit de cette heure que j'aime, et qui passe et qui fuit et meurt en un poème. Écoute ce doux bruit tranquille et passager des ailes de l'instant qui s'envolent, léger. Je crois que ma douleur n'est que celle d'un autre, et cette heure est à nous comme une chose nôtre. Car cette heure ne peut être d'autre qu'à nous, avec son doux parfum et son glissement doux. Elle est pareille à la chanson basse qui leurre et qui vient de la mer. Ah, retenir notre heure. Au triste enchantement de se dire « Jamais, je ne retrouverai cette heure que j'aimais. » Étonnement devant le jour. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois, ayant cru défier par la dernière fois. Mes yeux sont étonnés de revoir cette aurore. Et si, moi qui souffris autant, je vis encore. Je vis encore. Je souffre et puis encore souffrir, sans exhaler mon cœur dans un dernier soupir. Mais comment puis-je ainsi voir la lumière en face, moi dont le cœur est lourd et dont l'âme est si lasse? Oh, mon destin mauvais, je suis devant l'amour, un adversaire nu. Voici venir le jour. Moi dont l'être est plus là que le dernier automne, qui se meurt sur les lacs, je vis. Et je m'étonne. La lune consolatrice. Et voici que mon cœur s'épanouit et rit. Moi qui longtemps souffris, me voici consolé par ce noir violet d'une nuit étoilée. Moi qui ne savais point que la lune guérit. Moi qui ne savais point que la lune console de tout le chagrin lourd, de toute la rancœur. Sa consolation illumine le cœur d'un rayon éloquent autant qu'une parole. Et d'un rayon furtif comme un furtif bienfait, elle se glisse au fond torturé de mon âme. Elle se glisse avec une douceur de femme. Et c'est insinuant comme un obscur bienfait. Comme un obscur bienfait s'insinue, elle glisse. Tout le ciel émergeant de l'ombre est radieux. Éternellement cher à mon cœur, à mes yeux, soit loué à jamais, lune consolatrice. Absence. Ô femme au cœur de qui mon triste cœur a créé,
Je te convoite, ainsi qu'un trésor disparaît. Je te maudis, mais en t'aimant. Mon cœur bizarre te recherche, émeraude admirablement rare. Que je suis exilé, et que pèse le temps, malgré le beau soleil des midis éclatants. Retombant chaque soir dans un amer silence, je pleure sur le plus grand des mots, sur l'absence. À l'ennemi aimé, tes mains ont saccagé mes trésors les plus rares, et mon cœur est captif entre tes mains barbares. Tu secouas au vent du nord tes longs cheveux, et j'ai dit aussitôt, je veux ce que tu veux. Mais je te hais pourtant d'être ainsi ton domaine, ta serve. Mais je sens que ma révolte est vaine. Je te hais cependant d'avoir subi tes lois, d'avoir senti mon cœur près de ton cœur sournois. Et parfois je regrette, en cette splendeur rare, qu'est pour moi ton amour, la liberté barbare. Essentiel. Ainsi, on se contemple avec des yeux sacrés, devant l'autel des mers et sur l'autel des prés. Toi, dont la chevelure remplie d'or illumine, tu m'as fait partager ton essence divine. Et tu m'as emporté au fond même du ciel, ô toi que l'on adore, ô l'être essentiel. Tes yeux ont le regard que n'ont point d'autres femmes, et ce fut, pour nous, comme une rencontre d'âmes. Mon cœur nouveau renaît de mon cœur d'autrefois. Que dire de tes yeux? Que dire de ta voix? Ô ma splendeur parfaite, ô ma toute adorée. La mer était en nous, unie à l'empyrée. Terreur du mensonge. Oui, j'endure aujourd'hui le pire des tourments. Tu m'as menti, tu m'as trompé, et tu me mens. Mensonge caressant qui glisse de ta bouche, aux serments que l'on croit, aux paroles qui touchent, aux multiples douleurs qui s'abattent sur vous, ainsi qu'un petit vent pluvieusement doux. Comme Elila ne peut devenir asphodèle, jamais tu ne seras ni franche ni fidèle. Tu seras celle-là qui se dérobe et fuit, plus sinueusement qu'un démon dans la nuit. Oh, toi que j'aime encore, l'horreur de ton mensonge est dans mon cœur amer. Il me mord, il me ronge. Je suis las d'avoir suivi les noirs chemins. Quand le frêle qu'on voudrait prendre entre ses deux mains. Sanctuaire d'Asie.
j'abriterai dans mon sanctuaire d'Asie mon éternel besoin d'ombre et de poésie. Là-bas, étant les trois dieux aux pieds d'or, les prêtres, jour et nuit, veillent sur leurs trésors. Ouais, désespérément, je fixe mon exode vers ce refuge énorme et sombre de pagode, où, dressant vers le ciel les lotus l'étéens, les étangs dorment leur sommeil paludéen. L'aile brisée, elle est venue avec ses cheveux et sa robe de beau pourpre et ses beaux cheveux d'or. Et mon âme aussitôt a pris un prompt essor dans l'ivresse du cher instant que l'on dérobe. Mon cœur lourd et léger comme une bulle d'or, puisque je la revois près de moi revenue. Et comme en un miracle, apparu, advenu, une aile de chimère a repris son essor. Main sur un front de malade, c'est l'imposition fraîche et lente des mains sur mon front que remplit l'horreur des lendemains, aux bénédictions suaves de ses mains. Les douces mains de femme ont des gestes de prêtre, et répandons-vous la paix et le bien-être, la consolation que vient donner le prêtre. Elles ne prennent point le geste guéguerri, ils l'ont toujours su. Dans l'horreur de la nuit, cette imposition très calme nous guérit. Apaise mon grand mal de tes mains secourables, tandis que l'heure glisse au sablier des sables, car le bienfait me vient de tes mains secourables. Donne-moi ta fraîcheur et donne-moi ta paix, et calme le démon qui sur moi se repaît, en signant sur mon front le geste de la paix. Pour mon cœur, mystérieux, amer et terrible, ô mon cœur, éloigne enfin de toi la haine et la rancœur. Sache combien est grand ce bienfait qu'on te donne, de pouvoir pardonner, ô mon cœur, et pardonne. Ne garde plus l'amer souvenir des joies dues, et qu'il soit comme un mot effacé sur les nues. Sois léger, sois doux comme l'ombre d'une aile, ô mauvais cœur, tenace et méchant et fidèle. Oh mon cœur, exhalant dans un vaste soupir le pardon retenu, sache enfin t'attendrir. Pour le lys. Ô toi, femme que j'aime, au lys irréprochable, très cher qu'on ne peut approcher qu'à genoux, lève sur moi tes yeux si doux et ton front doux, que le repas soit comme la sainte table. Réveille, avec ta voix, mes rêves somnolents, voyant mon front fiévreux, accablé par les rêves,
toute droite, dans le pourpre et l'or tu te lèves, toujours silencieuse, avec tes gestes lents. Ô l'image divine, ô la femme que j'aime, qui fait que je m'éveille avec la face au jour, et qui, par le pouvoir immense de l'amour, a fait que le matin m'est apparu moins blême. Ô puissance, ô beauté de la femme que j'aime. Émerveillement. Avec l'étonnement de mes regards, je vis le cœur des beaux rayons de lune au ton bleu. Et mes regards étaient stupéfaits et ravis. Avec mes yeux ouverts grandement, je les vis. C'est pourquoi maintes fois, au hasard d'une veille, ouvert sur l'infini, mon regard s'émerveille. Amour méprisable, l'amour dont je subis l'abominable loi, m'attire vers ce que je crains le plus, vers toi. Tu fuis, tu seras l'inconnu ennemi. Je t'adore en pleurant, ô si mauvais ami, car voici la raison de mon tourment infâme. Je ne surprendrai pas le regard de ton âme. C'est pourquoi je te hais, c'est pourquoi je te crains. J'appelle un autre amour, d'autres yeux, d'autres mains, et surtout, pour calmer la plainte qui s'élève, du fond de mon cœur là, un rêve, un divin rêve. Amour, toi le larron. Amour, toi, le larron éternel, qui dérobe les lourds trésors des cœurs et le secret des robes. Tu te glisses et te dissimules la nuit, et ton pas est le pas du traître qui s'enfuit. Ton pas est plus léger que le doux pas du songe, et l'on n'entend jamais ce bruit sournois qui ronge. N'as-tu point d'amitié? N'as-tu point de raison? Voici que s'insinue en mon cœur ton poison. Épargne-moi. Vois mon visage et mon front blême. Mon ennemi, l'amour. Je te hais, je t'aime. Veillée heureuse. J'épie avec amour ton sommeil dans la nuit. Ton front a revêtu la majesté de l'ombre, tout son enchantement et son prestige sombre, et l'heure, comme une eau nocturne, coule et fuit. Tu dors auprès de moi comme un enfant. J'écoute. Ton souffle doux et faible et presque musical, s'élevant, s'abaissant, selon un rythme égal.
Ton âme, loin de moi, suit une longue route. Tes yeux lacés sont clos, ton visage parfait. Te contemplant ainsi, j'écoute, ô mon amante, comme un chant très lointain, ton haleine dormante, je l'entends, et mon cœur est doux et satisfait. Prière aux violettes. Sous la protection humble des violettes, je remets les soupirs et les douleurs muettes qui viennent m'assiéger ce soir. C'est trop beau soir. Dans cet effondrement du final désespoir, leur parfum est semblable aux prières des saintes, aux fleurs entre les fleurs, aux violettes saintes. Lorsqu'enfin, en un temps, s'arrêtera mon cœur, là de larmes et tout enivré de rancœur, qu'une pieuse main les pose sur mon cœur. Vous me ferez alors oublier, Violette, le long mal qui sévit dans le cœur des poètes. Je dormirai dans la douceur des violettes.